felis djaweps mainta. Ami ta bo amiga Soti Smith i esaki ta bo edishon spesial di bo programa Dushi i Saludabel. Djaweps mainta riba bo Facebook page Dushi Saludabel. Konta yuhu! Bless you, felis mainta pa bo. Steven, konta ku bo. Hopi bon, tremendo. Eso! Un bendishon pa tur esnan ku ta wak nos tambe live riba Facebook aki den bo programa Dushi i Saludabel. Bo a kuminsá e dia tremendo, ta kon bin? Dia ta tremendo ku Hesus semper e ta kana zetá. El a dal un empaná kaba. Ey, tambe. P'esei ta, p'esei e kos ta tremendo. Tin un kos den dje, tin un kos den empaná ei. Un felis meinta pa bo, danki pa drenta huntu ku nos. Kòrda share pa nos hendenan por haña e informashonnan ku ta asina balioso pa loke ta trata desaroyo di salud i bida físiko, mental, spiritual, emoshonal i sosial. Awe e edishon aki lo bai trata e djusnan ku nos a pasa djadumingu ei na Radio Direct 107.1 pa ocho or di meinta. Nos ta tin un programa spesial tokante di e djusnan ku ta prevení i ta yuda ku sierto problemanan di salú. Anto durante siman ta tantu ta e petishonnan ku nos a haña, Steven, pa ripití, ripití, ripití. Anto e ma konsehá nan pa nan por mira awe e programa aki riba Facebook di manera ku nan por haña tur e instrukshonnan tokante di kon pa prepará e djusnan aki. Pues nos ta bai ripití nan. Steven tin su testimonio pa lokual ta trata bida vegetariano, komo vegano, komo persona ku a adaptá, a adoptá un estilo di bida nobo pa mehorá su salud i naturalmente tin komementu di empaná tambe, empaná vegetariano. Mi ta laga bo djis haña un bista riba nan awe meinta pa bo sa ku awe nos ta on time ku nos. Empananan, ata nan aki. Steven, mi ta bon di mek? Si, ta di mira nan e juicy juicy. Juicy juicy, dushi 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 dushi. Ke men di ato ku su ensalada. Pasobra mi ta bisa malu malu tin ora bo por ta riba kaminda pa bo ta den e hansha di trabou ke eseinan bo no a logra kushiná anto bo ke kome tòg saludabel. Bo ta dal bo bo berdura ban di dje, bo mesa 75% di berdura anto e 25% sobrá ta na zetmeel, sea ku ta quinoa, millet, aros integral, anto ku bo sa bo proteina. Bo salada mester ta ei berde berde. Kòrda ku ta esei ta e e kumindanan nan nutrishonnan ta denso. E berde bo mester dje den bo ta yo. Sí? Sí. Ok, nos boso ta saliendo? E di sueño banco. Ok, Steven. Sí, papi número. Sí, pues manera nos a indica, esei ta bai bira nos programa di awe medio. Hopi relajante, hopi dushi. Nos tin nos kopa di fe, ku nos ta bai sali kuné un djis aki, esnan ku mester di orashon. Djadumingu na radio ta hopi petishon di orashon nos ta haña i nos ta pone nan riba nos chat group Ministerio Copa di Fe kaminda tur dia mas o menos diesnuebe personanan si ta bon ku nan ta on ta hasiendo orashon pa bo pa e Spiritu di Dios por move den bo bida. Anto awe mehinte petishon ta keda skibi riba e Facebook page òf tambe Bo por yama nos despues, bo por app nos, esnan ku tin e app, pidi nos orashon, nos ta hinka bo den e grupo di petishon i nos ta bai ta orando pa bo. Ayera nos ta tin un di orashon riba e e text group aki, e chat group Copa di Fe. Despues di ménos ku mei ora, kontesta riba e orashon i a drenta. Tabata un kos maravioso pa mira kon e mannan di Dios a move den direkshon di esnan ku a pidi orashon. Asina ta, pidi orashon! Nos lo intersedé, no pa medio di nos méritonan, pa e méritonan di nos Señor Jesucristo ku a entregá tur kos pa nos. Oke? Mientras bo ta skibi bo petishon pa orashon, Steven, bo tin bo testimonio. Sí, sí. Laga nos tendé promé ku nos bai den e djusnan. Ku e pen ku papel p'e djusta. A ver si, sorry mi ta un tiki cosa pero net mi mira e audio ta tin un tiki. Problema no? Si, pero el a resolve si, danki na Dios. Ok, danki Dios. Si, pa loke ta trata e parti ei. Sotis tambe i televidente, ora ku mi no tabata semper kome e parti vegetariano, dus mi tur otro hende ta kome tur kos, no, ku ta di kome, pero di mes ora mi a skucha charlanan en kuanto di esei, manera un bia tambe mi ta kòrda Mi a skucha un charla un bia di limonada. Mi ta gusta dal mi limonada manera tur hende, no? Anto esei tambe un bia ora mi a skucha por ehempel e kantidat di suku. Mi a skuch'é un bia pero esei mi a skuch'é di dos bia den otro charla. E kantidat di suku ku ta wòrdu hinká den un limonada. Ora mi wak ku mi di e ta bèrdat asina tantu suku. Mas o ménos 20 theelepel? Pasobra a yega di lesa e asuntu ei, un kantidat eksagerá di suku den un limonada. E chikí, no? De chikí mes. Kòrda e grandi. Anto, ora mi a tende esei, anto nan ta bisa nan ta hinka algu den dje, un produkto pa mantené suku abou. Den e sentido pa bo no mir'é, pero e ta ei sí. Anto ora mi a skucha esei, mi di, e no, awor sí mi ta tuma un desishon. Anto e referé di mi a disidí ku mi no ta bebe. Un pop ke kone mas. Ok. Anto, pero prome ke esei, m'a tuma un otro desishon tambe ora m'a skucha e benefisionan manera nos ta papia di dje. Pasobra e ta nos eksperensia tambe. Solamente ta bis'é, pero ta algu nos mes, mi tambe ta eksperensiá. I bo ta mira bèrdat e e salú ta bai hopi mas dilanti. Pasobra di mes ora bo kita e karni. Tiki tiki, no? Sí. Kita e carni, despues nos a stop di come e galiña ke eseinan, despues nos a come pisca so, despues nos a kita e pisca, anto e ora combina e ora e berduranan ke eseinan pa bo por haña e proteina, E nutrientenan, e sí. nutrientenan exacto di tur ko pa bo no falta, no? Pasobra ora bo no combin'é tampoco of keda come mesun mesun ko, Tambe bo ta falta di otro banda. Es un kombinashon. Sigur, sigur. Tambe bo tin ku hasié pa bo por pa e kurva keda balansá i haña tur lokual ke mester. Es no ta gewoon un switch, anto bisa oke. Dal bai pa loko. Sí, mi ta bisa oke, mi ta kome gewoon bonchi henter dia, tur dia bonchi. No. Bo tin ku vari'el ku e kosnan natural, saludabel, anto bo tin keda un balansa bo baña. Oke, bo tin e vitamina tal, e nutriente, e heru, e kiko. Anto bo ta kombiné, bo kurpa ta keda stabil. Anto tambe bo ta ripar'é ora ku, por ehèmpel, ora ku malé a bin grip, a bin kiko, e kurpa tin e resistensia pa ora ku e vírùs bin, semper e por resistié. Anto e ta, e ta, mi por bisa mi tin, sa presis, pero sigur mi tin kuater pa, ya, kasi sinku aña. Mi ta kere si nos hasi kasi 5 aña ku nos no ta kome karni. Anto e rei e ta, mi ta bisa e ta un dushi eksperensia, anto bo ta mira en bèrdat ku normal e rei e hende por biba sin kome el. Anto mi ta sinti falta manera mi mester dje karni pa e ko ta bon. Manera so hopi beu bisa ok no sin e karni e koi no ta kuminda pero. Pero bo a bon berdad ta con un cambio no di mentalidad. Yes. E cambio di mira e co bo ta bisa ok awor bo tin switch manera nos a stu a splica dos siman pasa cu siman pasa bo ta switch riba e dieta original cu Dios a pone eigenlijk. Con por laga excelente masha great mes. Mira aki bo ta experiencia cambionan hopi favorabel pa locual ta trata bo salud. Un punto si cu bo a trece dilanti Steven anke cu bo ta come carni, Pero si bo ta come mescos, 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 si bo no tin variacion den bo alimentacion, bo ta bay haya deficiencia di vitamina y mineral. Esey no ta solamente pa vegano y vegetarianonan. No laga niun hende gaña bo cu ta pasobra bo ta vegano of vegetariano bo ta experienciando cierto falta di nutriento. No ta berdad. Pasobra bo por ta usa e proteina animal, cora bon, ta proteina so bo ta haya for di e carni animal. Anto ku bo por bisa snekinan e ta karga huntu kuné e vèt tambe. Pero por lo demas tur e otro nutrientonan ku bo kurpa tin mester, bo ta haña den e fruta i e bèrduranan. Pues e no ta difísil pa bo remplasá, pero semper teniendo presente ku te asta ora bo ta kome karni bo kuminda mester ta balansá, bo mester mira kolónan. No, nos tabata papia ku un persona eksperto riba e tereno aki, e ta bisa bo, ora bo ta kome, e kolónan ta indiká Kuantu diferente tipo di vitamina i mineralnan tin bo den bo tayó. Bo tayó no tin mag di ta bèrdè bèrdè so. Bo tayó no tin mag di ta, aunke bo ta dal bo green smoothiesnan, bo tayó no tin mag di ta kòrá kòrá so. No, variedat. Variedat ta hopi importante. Anto esaki ta bai yuda hopi. Variedat hende no ta balor'é, hende no ta apresi'é. Pa nos no keda manera hende ku no sa kiko ta pasa den mundu i no ta interesá nos tampoko, Steven. E variedat di koló aki bo ta haña den hende tambe. Ami ta pretu skur, mi tin mag bis'é di mi mes awe mi ainda tòg. Steven ta un pretu kla, pero pa e blanku pretu ta pretu. E ta yama mi pretu, e ta yama Steven pretu. Anto e variedat ku Dios a pone, e chines ku su koló ku un tentje geel, e indjan un tiki kòrá, ah, e hendenan di Afrika bo ta topa un hende pretu pero pretu pretu, Steven. Bunita pa mira, bunita pa mira. Anto fini ku su tes bon kuidá. Shonnan ta kiko e akto di diskriminashon mahos ku nos a mira na Merka ei. Ah, Merka ta lamentando awor aki inmensamente ku e riotsnan a konsekuensia di e krimen hopi kruel aki di parti di e agente polisial. No laga ku nos aki na Kòrsou por wòrdu kontagiá ku e e diskriminashon anke nos sa ke t'ei, pero laga nos ta sinsero, nos kada ku un tin algu ku nos lo por wòrdu diskriminá p'e, no kere bo. Ora nan no diskriminá bo pa koló, nan ta diskriminá bo pa status, pa edukashon, pa famia, pa fam, pa plaka, no plaka, anyhow. Juist. Pues laga nos biba huntu komo ruman. Esei ta djis un mensahe ku mi kier a duna komo un meegevertje ku a bini for di e variashon den e kolónan ku tin riba e plato. Mira, sí. Mira, Sí, Dios ta Steven. un Dios tambe di, di variedat, no? Ke men, Juist. Dios mes, hasta Dios den su forma di a trae mundu, Entra tu komen ko. Oye, hasta entra do homber, ta un homber un muher, pasobra tin un variedad einan. Eso, Steven. Y esun ta bisa ke mester di esey, esun ta mira ke tin necesidad di esaya, ke men e variedad den mata, color, e banana ta hel, e apel por ta hel, berde, cora, kiko mas, salada berde, tin salada tambe mane cora den dje, ke men tin hopi, hasta e fruta, hasta e matanan ta diferente, e flornan ta diferente, ke men di Dios a krea ku un variedat di kos pa nos no kansa di mira, pasobra Dios a krea kos bunita, el a krea nos tambe bunita, no? Claro. Nos komen, i hasta e loke nos ta kome ta bunita, pasobra Ora bo mira e plato ku sote sta drechi, e berde, e ki kolorido. Kon bo laga? Sigur sigur. Awor, promé ku nos sigui, kue bo pèn ku bo papel pasobra nos ta bai mes ora den e resetanan pa lokual ta trata e juicenan. Despues di esei nos lo mustra bo e e empaná. E empananan kon dushi nan ta zit eruit, nan ta smak dushi tambe. Mi ke pa bo kòrda riba bo bomba bomba bomba. Bomba na bombini, bomba, bomba na mangusa. Bomba! Bomba pa bo kabei, bomba pa mi kabei, bomba! Bo mester di e produkto aki. Su ruman ta pali bida. Ta ken ke un pali bida? Ata e pali bida. Ata e pali bida. Ai si, e pali bida! Pali bida i bomba ta dos ruman, un chiki un grandi, ku ta bai yuda bo ku kresementu di bo kabei. No laga bo kabei keda den lockdown. Wak p'e sali afó. Si bo tin mag di sali bai un kaminda so den e semi lockdown period aki, sali bo bai Mangusa, sali bo bai Bon Bini, bai kumpra bo bomba anto ku bo pali bida. Tur dia hende ta yama mi puntra mi sotis kon ta usa. For di Hulanda nos ta haña yamada di personanan ku ta tin asina un bon eksperiencia pa loke ta trata kresementu di nan kabei ku bomba ku nan ta busk'é ketu bai. A base di produktonan kompletamente natural. Buska bo bomba. I natural tambe pa bo pan dushi koko, bo pan bruin, bo bolonan, bo bestelling di bo bolonan, tur tipo di bolo, bolo di kashupete, bolo di chocolati, bolo di ponche crema, tur e bolonan ku bo ta desea di disfruta di dje, yama ayanan na Panaderia Victoria. Bai hasi bo bestelling. Nan ta keda den e Gemeenteweg ocho ora bo drenta na e pump di gasolin aya na Buena Vista e di dos hanchi na bo man robes bo ta bolta esneki haña bo ku nan berde berde para. Panaderia Victoria. Y awor si nos ta bai pa nos. Mi ta bai pa esun ku e hendenan ta loko kuné. Sotis! Appnan ta drenta, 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 Steven. Ta kua te juice pa no bira bieu? Ta kua te juice pa no no bira bieu? Nos ta bai duna abe. Nos ta bai duna abe skibié. Paso despues di awe bo tin ku sigui share anto ya playback. Rewind pa bo haña e e deskripshon di e juice. Pa e juice aki bo mester di dos apelsina. Bo mester di un lamunchi, preferiblemente e citroen color geel, si. Bo mester di un snechi di pineapple, si. Anto bo mester di un appel. Bo mester di un appel. E preparacion ta primi bo appelsinanan. Primi bo appelsinanan pasobra, ya, esaki si ta e punto cu nos tin cu Pone énfasis riba dje awe meinta. Bo sa, tin ora nos ta kumpra sapatu karu, nos ta kumpra shimis karu, nos ta kumpra kabei karu, nos ta kumpra make-up karu, nos ta kumpra outo karu, tur kos karu. Pero nos no ke invertí pa nos salú. Anto awe meinta bo tin mag di kòrta for di e kosnan ku no ta prioridat riba bo lista pa bo kumpra un juicer. Bo mester di un juicer. Wak, importante pa mi bisa bo, djis aki nos ta sigui den e preparashon. Un juice ta manera un angua. Ora bo bai dòkter, ku bo no ta hopi malu, nan ta na bo un pulchi. Pero ku kos ta kritiko, ku bo ta na rant di drenta intensive care, ta un angua nan ta pasa bo. Paso e ta likido, e ta pasa bai mes ora den bo sistema. Anto asina tambe ta ku e jusnan. Si bo mira kon un pashènt di kanser òf un pashènt ku a kaba di operá, un hende ku anemia, e jus di wòrtel roibit ku sèlder merikano ei, Steven, e jus ta un inyekshon super poderoso pa loke ta trata e kurpa. E kurpa ta pèp òp mesora mesora. Ta pa e motibu ei nos ta traha ku e jusnan. Pa mira kon nos a priminti bo ku nos ta bai duna bo alternativanan, ta kuenta i bisa kita puru, kita impuru anto laga bo bai bai pèrdè. No! Nos ta sigui guia bo. Ta p'esei tur djaweps, meinta djasunor, tur djadumingu, ochor di meinta, bo mester skucha bo programa i mir'é Dushi Saludabel. Djadumingu bo no ta mira nos, si, bo ta skucha nos so atraves di bo Radio Direct 107.1. Bon, ban sigui ku nos reseta. Bo tin bo apelsinanan, bo tin bo bo lamunchi, bo tin bo eh, piña, un slice di piña i bo tin bo apel. Awor, nos ta ban primi nos juice di apelsina. Primié. Si bo no tin e juicer. Si bo tin e juicer, bo ta juice. Bo ta juice bo apelsina i tambe e lamunchi. Bo ta juice nan, saka e juice for di nan. Anto despues di esaki, bo ta pasa den e ekstraktor tantu e piña komo e apel. Apel ku piña, ya piña bo ta lora kuné, pero apel ta hopi difísil pa bo saka juice for di dje den blender. E no ta bai, tòg Steven? Pasobra e ta un fruta, e ta un tiki seku. E no tin hopi awa den manera e pineapple i e patia. Eseinan ainda si bo no tin juicer, bo por meskla nan den e blender. Anke e kouchinan ta keda ku de paso ta hopi bon pa bo digestion. Bon, dus despues di esaki bo ta meskla nan tur. Bo ta meskla bo lamunchi ku bo apelsina ku e juice di e e mansana, dus e apel, i tambe e pineapple. Esaki ta e juice ku ta anti-envejecedor. E jus ku ta yuda bo pa bo no bira bieu lié. Biramente bieu tin hopi aspekto. No ta e físika so. Biramente bieu tin di aber ku ménos rendimentu den trabou. Ántes bo tabata por a traha ocho ora bin kas buska mas kos pa bo hasi. Ami ta eksperensh'é yegando sesenta. Kuenta bai asina mas. Despues di unu, dos, tres pida kos, ya bo tin ku kai sinta sosegá, òf no, meneer? Òf no, señora? Pasobra e kurpan ta djayera no, ta di antayera. Bo komprondé? E tin di haber ku bo rendimentu intelektual. Ántes bo ta studia kos, kòrda nan. Awendia no, bo tin ku spik un ratu, bo tin ku wak riba bo blachi, pasobra e mente no ta retené mes tantu kos ku ántes. E tin di haber ku bo bida seksual. Ántes bo ta bai dies rònt, por ta riba un anochi, ami no sa, Steven. Por ta. Awendia, por ta bo ta bai un rònt, un bia pa siman. Ta kosnan ku ta pasa pasobra edat ta subi. Anto e ora bo tin ku dal bo juice anti-envejecedor. Por ehèmpel, pasobra ta hopi tempu bo ta haña. Pa e hende hòmbernan, Steven, pa rendimentu seksual, nos tin e Viagra natural, patia. Bo tabata sa di dje? Sí, sí, blanki patia. Sí. Patia tin un ingrediente den dje, mi ta kòrda su nòmber awor aki, lupi, lupinoso, algu den e direkshon. E, e ingrediente aki den e patia ta fortifiká i ta un energizer, espesialmente pa hende hòmber. Dal bo jus di patia meinta, dal bo jus di patia atardi. Juse ku simia ku tur. E ta excelente. Asina ta, share e video aki, patia, Viagra natural, energizer pa bida sexual di nos hende hombernan. Ok? Pues, nos a keda tambe na e anti-envejecedor. No lubida riba dje. Esey ta pa hende homber plus hende muhe. Ke men ta un bomba, ta un bom. Ke men hende homber ta dal e patia, aba ki banda ku bo pineapple, ku bo apel, ku bo konan. Mi ke men ta bomba. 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 Hende bomba di kabei. Esey ta bomba, e bomba di otro kos. Ah, ok. Si, esey tabata nos prome. Nos a duna bo dos tip di juice ey kaba den unu. Excelente! Awor, nos ta bay duna bo unu mas. Steven, si bo kier haak in pa bo recomenda of bisa algo tocante di bo experiencia, pasobra ta un cabayero cu ta lesa y ta studia masha hopi mes tambe, e ta welkom semper. Mi ta bai duna bo awor unu un juice ku ta hopi bon pa bo selebre, pa bo siña, pa bo siña mihó, pa bo retené informashon, pa bo kòrda, anto pa bo ta alerta. Tin ora bo ta kòrda, bo ta memorisá, pero bo no ta alerta, bo no ta on. Tin ora un hende ta bisa bo tal kos, bo ta keda pensa, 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 pensa. Ora hende a bai kaba bo bisa, amo mi por a bis'é tal kos. Dikon? Pasobra bo bo no e no ta alerta, bo mente no ta alerta, bo no ta on. Anto e juice aki ta bai yuda bo pa bo ta on. E ta konsistí di e siguiente ingredientenan, kòrda skibi el. Tambe ta un ku nos a bin kuné djadumingu, bo mester di un aprikòt, un aprikòt. Aprikòt ta masha masha bon mes. Bo tepnan ke reminan ta bai profundo. Bo sa ku e simia di aprikòt, si bo logra garna e simia di aprikòt aki, e ta masha bon mes pa pashèntnan ku kanser. E simia di aprikòt, si. Masha masha bon mes. Ok, pero nos ta bai traha jus kuné. E bia aki, warda e simia pa bo hasi esei kuné. Bo mester di un kuart mespel. Mespel ta hopi zut, hopi dushi. Na spañó nan ta yam'é mamey. Bo mester di un kuart mespel, anto bo mester di un kuchara chikitu di piñon. Piñon ta poko nechi, chikito asina aki blanku, ku bo ta kumpra na supermarket. Bo ta haña nan den e banda di specerij. Nan yama piñon. Mi tin un otro nòmber p'e, puntra nan ora bo yega ya nan, un tipo di nechi nan ta. Nan ta parse angua, pero un tiki mas diki, un tiki mas kòrtiku. Nechi nan ta. Esaki ta masha bon pa serebro. Bo mester di un kuchara tambe di walnuts. Walnuts, si mi por mustra bo, laga mi mustra bo, pasobra mi ta kere Steven tene riba den nos sistema. Wak walnuts aki. Si bo mira e manera kon e walnut ta hinká den otro, wak e Steven. Kiko e ta parse? Parse un celebro. Eso. E ta parse un cerebro di hende. Anto e walnut aki, de facto diferente di e nechinan, ta super bon pa locual ta trata bo cerebro. Mi ta corda un algun dianan pasa mi a topa cu un pic, un picture di e diferente fruta, berdura y nechinan cu nan structura Ta parse e trabou i e órgano di e kurpa ku nan ta benefisiá. Anto mi ta bisa, wak kon bon nos bon Dios ta. Bo ta wak e, bo ta bisa ke koki parse un kurason, koki parse un selebro. Na e poko dia mi ta wak den tienda, mi ta bisa un peras, ora bo wak e tamaren, e tin manera un forma di un tripa. Ok. Anto esei hopi beo rende wak, bo ta mira ke un tiki e bol. Si, si, si. Si, e tripa, no? Anto e hende ta bisa ke ora mi komele, ora mi bebe un juice, si. Dus e ta beneficia e parti di tripa, e ta e ta e ta laga e tin fibra, e ta laga bai, dus e ta limpia, no? E ta limpia bo sistema. Ke men Sigur, sigur. E nan bo ta mira atrobe so ku kada kos Dios a traha e konan spesialmente pa e kurpo di hende. Anto otro kos tambe so ora bo wak manera mi ta wak un bia mi ta tin un bakoba, anto di mete bin ke e e kachi bakoba, no? Sí. Anto el a djis bai di banda, anto el a djis kere un tiki na den e kabes, Ok. mi ta pegá. Anto un ratu, djis un par di ratu, ya lo kuminsá bira maron. Ok. Pero tanten ke ta pegá na e, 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 e bisa e kachi pa kome E ta di konservá su koló. Sí, e ta keda bibu, pero tanten manera lòs un tiki, ya lo kuminsá bira maron. Anto i nan mira ke ta drenta den e proseso awo. Di degenerashon. Sí, di bai, di bai, Ok. nan bisa bai putri, anto kaba na nada. Dus Ok. eigenlijk ora bo wak bon bo ta bisa i nan mira ku nos mester kome fresku. Juist. Pero kiko hopi dje Juist. produktonan ku nos ta kumpra awe ta e tin konserveermiddel, e tin kos ku bo ta bisa bo tin un bleki, bonchi, nan a trae nan nos bisa na 2015, 2020 ainda ta pará den rèki. Pero nan ta kambia koló pa bo por notifiká e degenerashon. Juist. Paso e tin e konserveermiddel den dje. Korekto. Dus e ta keda un ko Ok. artifisial pa keda mantené, pero Dios a krea e kos nèt pa oke awor aki bo por kome, bo a kome, bo kome, bo kurpa traha, usa Ta loke kla, tin ku sí. usa, saka loke no mester, anto kla. Anto e nan a mira tambe ta un kos ku nos paga tinu bèrdat, ku e kosnan hopi be komersial ei, al finalmente no ta algu ku tòg ta bin benefisiá, e kurpa ta purba bringa saka Ai, loke sí, por, sí, sí, osea e por. kurpa ta hasi su bèst. E ta hasi su best. Pero tin kaminda si bo ta kans'é. Kon bo laga? Si bo sigui riba nan so, Sí. bo ta bai hiba un bida di malesa i bo ta kòrta bo bida tambe. Juist. Ke men di? Bo mester di e aprikòt, bo mester di e kuart mespel, bo mester di un kuchara di piñon, e nechinan manera angua, un tiki diki ei, bo mester di un kuchara di e walnuts. Un cuchara di e walnuts ta bon si bo por pel'é. Ami lo no pel'é. Dikon? Pasobra e e cuero fini ke tin rond di dje maron ei ta bon pa digestion tambe. Dus ami lo no pela e e walnuts. Anto tambe e ora bo mester di un cuart pa mitar kopi di awa. Di awa. Anto e ingredientenan aki kon nos ta bai prepará nan? Skucha bon, skibi. Ok, bo ta bo ta pasa nan den e ekstraktor, dus den e juicer. Ok, bo ta bo ta bati e juice den un blender. Keme ora ku bo kaba di likua esnan ku bo ta likua, despues bo ta blend tur kos huntu, blend tur kos huntu, esta e durasno, e aprikòt, e mespel, e piñonnan, e nechi i e awa. Bo ta bati nan tur huntu, anto bo ta bebe. Awor, manera Steven a bisa bo awor ei, no lag'é para. Trae ora bo ta bai bebe, kite feima. Manera awe meinta nos a traha juice di komkomber salada. Okay. Komkomber salada ku apel ta hopi bon pa preshon. Komkomber salada ta baha preshon. Hopi bon. Bo por pone den awa na pida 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 pida, pero bo por blende tambe. Anto meinta despues di un glas di awa bo ta bebele. na yuna pa bo mira e maravianan di bo jusnan natural. Ok, esei ta pa bo cerebro, pa bo keda corda, pero tambe pa bo keda on, pa bo ta alerta. Esei ta nos di dos jus. Abo sa bebe jus, Steven? Sí, ei mi tin un par di dia sin bebe si e bo bisa manera di di como e selder. Ok. Um, mi a trobe di di rooibeet. Excelente. Nan ta, nan ta bon, nan ta bon. Ta traha nan si bera mi kasá ta traha nan anto ta dal nan e ta bon e ta e ta E kasá ta traha nan anto abo ta dal nan? Si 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 e ta e ta bon den esei kada ken den nan parti no. Cuando di kushina te ami ta mas den otro Tègnis. Si. Si. Entonces si kada ken nan ta komples nos ta komplementá otro. Korekto. A Steven ta bon den kome tambe eh. Si. Steven ta bon den kome. Si pasobra mi tin ku bebé pa e sa ke kos ke el hasi un bon Pero bo trabou. sa ta hopi bon ora ku manera bo kasá ta trae kos bo ta dun'é e satisfakshon ku bo a gusta loke el a hasi. Juist, juist. Esei mi ta bis'é, mi tin ku bebé trae kos pa mi wak kon. Pero e ta e ta bon, e ta yuda. Excelente. Pero atrobe ora nos wak manera mi ta tin un si un diferensia manera ora el a traha e esun di roibit. Por ehempel, ama bebé keda gewoon, pero e no por bebé tur ora. No, Mi kere no. si, mi kere por ta ta hende muhé, por ta den sierto periodo e no por bebé. Sí. Dus por disi esei tambe ta un wega, dus gewoon mi ta kere. Ke el a hasi? El a ronka manera leon anochi? No. Ora el a dal e juice di roibit? Pasobra tin ora nos tin leon den kas ta ronka. Sí. Ai sí, no, pero e ta bon, e parti ei, dus ami no a sinti nada, mi a sinti gewoon bon. Ok. Ora mi a bebele, pero atrobe mi ta kere tambe bo bebe tin tambe so dus tin nos kurpo ta reakshoná otro tambe. Sí, esei ta Riba sierto bèrdat. juicenan. Dus gewoon mi ta kere tin sierto ku bo tin ku purba. Gewoon purba tambe, por disi si e juice aki, un ehèmpel, bo a menshoná un par di ingrediente ku bo ta tira den dje. Pues e hende pore pero e no pore ku e e wortel den dje, lanos pone asina. Exactamente. Pues e wortel ta muchu pisá pa e hende i por e otro hende si ta bebe tur e kombinashon. Exactamente. Es un, Sigur, e ta un sigur. kuestion di ba trae wak kon e ta bai ku bo. So tin hende tambe ta bisa no e tin ku bai, entonces nan ta forsa e kurpa, pero tampoko no ta bon. No ta korekto. Manera por ehèmpel mi tabata papia ku un persona ku nos tin pensá di trese den nos programa tambe ku ta hopi eksperenshá den e tereno di yuda personanan ku remedinan natural, kosnan natural, for di naturalesa i estilo di kome no. Anto el a bisa mi ku wak hopi bia hende ku tin preshon no ta usa roibit pasobra nan ta pensa ku e ta yena sanger. Pero e ta splika mi ku wak preshon ta otro for di anemia ku ta sanger abou. Apesar ku bo tin preshon, semper bai ta bon pa bo hasi bo tèstnan, pero e no ta kita ku bo no por usa roibit. Pasobra roibit ta trapa loke ta trata e kalidat di sanger. E no ta papia na hasi e sanger hopi òf retené kantidat di líkido den bo kurpa. Manera ku ta wòrdu konsehá ora bo tin preshon, usa ménos sodio, ku ta e salu di mesa ku nos sa ku no ta bon. Esta no e salu di laman sí, esei sí ta bon. Bo komprondé? Dus, bo por usa bo roibit si bo tin preshon, pero bo tin un di dos faktor, sorry, bo tin un di dos faktor ku e kurpa ta reakshoná. Anto pasobra e kos ta natural, pasobra e ta bini di tera, e ta bai ku bo. Kada hende tin nan struktura i i i i no esei so, hopi kosnan ku nos a usa den nos bida a hasi nos alèrgis. Manera melkprodukten, hopi keshi, hopi produktonan di lechi lákteo, hopi manteka, hopi res, tur e kosnan aki ta krea sierto forma di antistòfnan den nos kurpa ku ta hasi nos alèrgis kontra te asta kosnan ku ta bon. Juist. E parti ku bo menshoná hoy di lechi tambe ta hopi importante. Osea en bèrdat nan ta bisa hopi malesa tambe ta bin for di e lechi. Ora bo ta bacterium di e baka òf di esun e animal ku tin e lechi ku ta refrigerá ta e bo ta hinka den bo kurpa. Ora bo manda un keshi, ora bo a dame e proseso di traha keshi e tin ku daña. Pa e kos finalmente ora e krea sierto bacterium ke eseinan ora ta riba tantu nan ta midié no ora e bacterium ta riba tantu un sierto promil of algo nan ta yam'é ora ta riba tantu enton e ora ei nan ta kaba sigui ku e proseso me e lechi of e kos tin ku daña ke men ta algu dañá bo E ta tin ku kome drenta un proseso di putrefakshon. Si ke men un ta kos pa ta kos dañá bo ta kome laga mi pone asina. E ta dal bon, e ta dal dushi di smelt ku pan masha great, pero bo bo tin ku sa ku tin kos dañá bo ta kome, anto al finalmente ta e ta bai bira e keshi, dus ta fidje meun proseso fidje animal, dus atrobe nan ta bisa ok, Un bia mi ta skucha tambe un parti, nan ta bisa e baka no ta keda keda duna su yu lechi. Ta yega un kaminda ku e ta stòp. Anto e ta bisa kon nos komo hende nos haña lechi na baby, anto ora grandi ainda bai nos ta sigui ku e lechi. Korekto. E ta un mito. Sí, e ta un Ai, bo mester dje lechi pa kalki, no ta bèrdat. No ta bèrdat. E baka su yu no ta hopi tempu e ta keda Juist. bebe lechi for di su mama. De fakto, e baka ta traha lechi pa su yu. Sí. Awor, ántes nos tambe tabata usa for di e lechi di e baka, pero e bakanan tabata wòrdu kriá otro. Nan tabata kome otro kuminda. Awor, e baka ta haña yu, ta haña lechi pa su yu. E mama awor ta haña lechi pa su yu, pero e no ta duna su yu lechi. E ta duna su yu e lechi di e baka. Keme e ora ta e baka ta amamantá bo yu ku e bleki lechi di baka ku bo ta kumpra p'e. Korekto. Dus preferibel amamantá bo yu ku lechi di pechu. Bo a mira keme einan tambe bo ta mira ku hasta deste i Dios a sòru pa e mama mes tin e lechi pa e yu. Anto hasta ora bo a bon tin ehersisionan ku e mama por hasi, si pasobra ta tur hende tin tin defisiensia den nan kurpa ku nan por, si tiki lechi pero tin konan ta bisa bo por bebe. Por ehèmpel mes mi ta kere mi sa ki dia lo bo tin e hermana ei den programa. Si nos ta bai invit'é. Si, dor ku bo menshona nòmber mi ta menshona e nòmber ei. Pasobra mi bisa ei. Awel si. Pero e tambe e tin e bon informashon tambe di e parti ei. Kiko bo por bebe, kiko bo por kome ku Pa ta yuda. si yuda anto ta Bona e oumentá e lechi. lechi. Juist. Anto asina ku e mama mes ta duna anto nan ta bisa no tin mihó ku esei. Kon bo laga? Si e yu haña e lechi di e mama ta mihó ke men Dios a sòru pa e baka alimentá su yu ku su Anto lechi. ke e baka ta kome? Ah, e yerba. Anto, Awor dikon ami no por kome yerba pa mi haña bon lechi pa mi yu? Awel si, ke men, anto Dios, ke men Dios un bisa no bai ne baka bai kume tuma lechi pa nos yu. Yes. Sino Dios a bisa e mama mes mi ta duna lechi Pa su pa e yu. mama duna su yu lechi. Kon bo laga? Anto mama kome yerba. Si. No e yerba ke baka ta kome, Awel. pero bo berduranan, bo Yes. frutanan, bo ta produsi hopi hopi bia falta di bon alimentashon. Korekto. Tambe por pone ku e lechi no ta produsí bon. Kamen di eigelijk bon bisa i nan no tin pa hopi kos, por disi nos a wòrdu siña otro, anto esei ta kousa tur e malesa ke konan. Pero si bo wak bon riba e plan original di Dios, Dios a buta tur kos nèt nèt pa e hende no tin falta, pa e hende su kurpa ta bon, pa e manera nos a studia dos siman pasá, pa nos salú ta bon, dus eigelijk no tin nada ku. Mi por culpa Dios bisa, Señor, pero bon tene cuenta cu esaki. No, e Dios ta. El a tene cuenta cu tur cos, cu e lechi, e mama mes tin pa su yu. Sigur. Anto e baca djaya banda cu su yu, yu. Ke meinan si mira so cu e, e echt berdad, berdad, nos no tin e razon eigenlijk pa ta malu constantemente. No, So, tur no. cu a wordo provee pa nos. Yes. Esei no ta kita ku si bo kome vegetal nunka bo bira malu. Esei no ta kita ku bo no por muri. Si muri nos tur tin muri. Malu bo por bira, pero e kurpa ta krea un resistensia. Enton, manera bo Korekto. menshona hoy, e lechi, hopi bia dor di kome lechi, chukulati lechi, kiko di lechi, tur koi lechi. Alergia. Alergia, enton final en bèrdat bo kurpa bo, esei bo ta mira, ah no, mi por ku kiko, mi por ku esei, mi por ku esaya, Korekto. paso. E ta bini atrobe di loke bo bou op kuné fo'i na mucha. Sigur. Anto ya, fo'i na mucha bo ta kustumá ku ta lechi, lechi, lechi. Anto tin mucha no ta kita ku e lechi un bes No, tampoco. no, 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 no. Ta Nan keda ta te keda na riba dje. ocho, nuebe. Yena e, yena e pulmon pata pati slim. Sí. Mi ta tin un amiga, ora mi a konosé nobo nobo mi di kuné ta lende. E mucha ta ferkou tur ora, nanishi ta kore tur ora, tosa tur ora. Mi di kuné tende. Cambia e lechi ei, dunele otro tipo di lechi, for di e mundu vegetariano, manera lechi di coco, Almendra. lechi di almendra, lechi di avena, lechi di aros, lechi di jojoli, cu ta masha bon mes pa bo jointsnan. Ok. Lechi di jojoli, esei ta lechi. De facto, mamanan, pa nan aumenta lechi na pecho pa yu, ta bon pa nan come jojoli. Jojoli tin tantu bia mas tantu kalki ku e lechi baka. Bo no ta imaginá bo, bo no ta imaginá bo. Ke meta kosnan ku bo no sa, pero Dios ta duna nos e sabiduria. Bon, awor nos ta bai pa nos último reseta di juice pa awe mèrdia. Anto esaki ta fiber. Dikon fiber? Pasobra morto ta kuminsá unda bo ta kere, Steven? Morto ta kuminsá? E hende kuminsá muri? Unda e hende ta kuminsá muri? Si, si, mi, mi, mi tin laga bo mes spliká. I Nancy televidente. Ok. Sotis. Morto ta kuminsá den bo tripa. Ah, ok. Si bo, si bo ta bai af un bia pa siman, bo ta den hopi problema. Pasobra pa mi splika bo den un forma fásil, e kurpa ta kuminsá digerí kuminda for di den bo boka, di nan e ta pasa bai den bo stoma, bai den bo dikke darm, e ta sigui bai abou, einan e ta, e ta, for di den stoma e ta kuminsá haña e peristaltische bewegingennan. Nan ta yama nan moveshon peristáltiko, asina aki. Juist, juist. Bai abou, pa e tripanan pa bo por evakuá, pa bo por saka patras, ok. Pero si e proseso aki no ta tuma lugar bon pasobra bo ta kome hopi pan blanku, bo ta usa hopi suku, suku ta gewoonweg para e tráfiko den bo tripanan, hasi nan flo, flo, flo. Si bo ta no ta bebe sufisiente awa, si bo no ta kome berdura i fruta na e kantidat nesesario, si bo ta kome hopi aros blanku, si bo ta pak bo kurpa ku komo ta bisa funchi, ke men produktonan ku na dado momento mester tei si pero na un kantidat ménos. Anto mas tantu di e fruta i mas tantu di e berdura, si bo ta hasi esaki, bo ta bai haña ku bo tripanan ta bira floho. Anto ora bo tripa bira floho, kiko ta pasa? Na lugá di bo tripa bira un kanal ku ta tuma residuo, ke men sobrá, anto sak'é, e ta bira manera un kamber di alokashon di shushi. E ta bira manera un selikòr ei den. Pero na dado momento bo tin ku sa ku e selikòr ku bo ta kana kuné den bo kurpa ei ta pegá na un kurpa. Anto via di bo sistema e ta kuminsá sipel sipel shushi. Anto e shushi aki ta wòrdu tumá den bo sistema di sanger. Anto einan bo ta haña ku hopi bia bo ta haña grip, hopi bia bo ta bira malu, hopi bia bo weerstand ta baha. Anto bo tripa ta kuminsá bira grandi. Pasobra e ta akumulá shushi, akumulá shushi. Tin ora bo ta bai af, bo ta bisa, e e, mi ta bai af grandi. No ta bon, pasobra esei ta nifiká ku bo tripanan ta akumulando shushi. Bo ta bisa rèk nan, rèk nan, rèk nan. Ku tur e konsekuensia ku esei por tin pa bo salud. Pues rekomendabel ta eigenlik, manera mi a tende naturistanan ta splika, bo tin ku bai af tres bia pa dia. Eigenlik. Pero nos lo papia di esei ora ku nos bin ku e persona apuntá pa bo tende ki tipo di alimentashon i kon bo por bai logra ku bo ta kuminsá bai af tres bia pa dia. Mester. Anto e ti e tipo di shushi ku bo ta saka tambe mester tin sierto tekstura pa bo por pa e por identifiká bo komo un persona saludabel. Awor pa yuda e tripa aki. Bo ta mira nunca mi no por daña tepnan aki cu e e background, Steven. Sí. Un ta broma nos ta broma, Sí. pero si nos ta broma ta cu Dios. Ah, wel, sí. No nos mes. Pasobra nos ta sa e cosnan aki. No, no, no. No? Awor, bo tin cu imagina bo cu e tripanan aki mester di hopi fibra. Nan mester di cos cu ta trigger nan pa tra, tra, tra. Anto kico ta trigger nan pa tra? Fibra. Bo mester di un glas di juice di apelsina. Apelsina. Um, bo mester, awor mi ta bai duna bo un ingrediente ku kisas nunka bo a pensa ku ta bon pa bo tripa. E kina ta bisa bo un nopal chikitu. Bo sa kiko ta nopal? Bo ta imagina bo kiko ta nopal. Nopal, esaki ta un reseta interesante. Nopal ta tuna. Bo sa e blachi tuna Sí. ku nos ta kòrta pone riba rudia? Awel, e tuna ei ku ta krese den bo kurá. Bo ta limpi'é limpi limpi, kita tur e sumpiña, tur e kosnan for di rònt di dje, kòrt'ele pa bo bai huz'ele. Ke men bo mester di un nopal chikitu, sin sumpiña, bon, bon, bon labá. Ke men e tuna tin funshon, pa lokual ta trata bo tripa. Ok, bo tin bo glas di juice di apelsina, bo tin un nopal, un blachi tuna, bon labá kòrtá, bo tin un pida sente bibu. Sente bibu tambe ta sampet remedi pa tripa. Aloe vera, ok, di mas o ménos sinku centimeter, ya, algo asina aki. 5 centimeter di aloe vera. Bo ta kita su sumpiñanan, kob'é saka e gel, lab'é. En ta marga, bo tin ku lab'é. Ora ku bo lab'é, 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 bo e kranchi, bo ta bai ripará tur e marga ta bai, bo ta keda ku e gel. Esei ta hopi bon pa bo tripa. Anto bo mester di un pida chikitu tambe di apio. Kiko ta apio, Steven? Abo mester sa. Apio. Cheke pa mi, cheke pa mi. So nos ta bini na dje un djis aki. Si. Kòrda bo mester tambe di, bo mester tambe di, kon yama e berdura ei ku nos ta pone riba salada di tuna? Pitiseli. Bo mester di pitiseli tambe. Selder, selder e ta. Apio ta selder, no? Ok, great. Erin, Ah, selder merikano esei. Apio ta selder merikano. Oh, ta kom ta hasi mi Steven. Mi ta Apio ta skuch'é, mi ta selder skuch'é merikano. tur be, mi sa, pero tin ora bo tin e kos den bo mente na un otro idioma. Sí, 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 Bo sí, sí. translate it, tin ora bo bisa, e, e, bon de. Sí. Hopi tin ku. Ke men bo esei bo apio ku ta bo Sí. selder merikano, anto bo mester di e, kom, e, no komino, e. E perejil, e perejil ta, no sa bis'é, no sa bis'é awor. E ta, e blachinan chiki chiki berde berde esnan ki krom krom krom. Perejil. Bo mester di dje. Anto awor, si. No, perejil, perejil no ta selder, perejil ta, ai ai ai, m'a bisa su nomber awor. E ta e, e, no, e no ta cilantro tampoco. E ta e e blachi berde skur chiki chikito esaki ku nan ta pone hopi bia. Bo sa ora nan ta trae e snacknan di webu, nan ta hinke un pida den dje. Nan ta pone un pida Ah, den. si, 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 si. Eh, perejil. E ta e ta chikito esaki, bo ta haña e blachinan berde skur hopi esaki nan riba otro. Kualke kos app nos ya nos ta sa si bo ta on. Wèl, eseinan bo ta hasi lo siguiente ku nan. Bo tin bo ingredientenan, mi ta bai ripití nan pa bo no lubidá. Bo tin. Parsley, parsley. Sí, perejil, skibi perejil. Bo tin un, bo tin un Peterselie. glas. Peterselie, hombre, e palabra ta casi mesun cos. Sí. Perejil, peterselie. Danki, Steven. Ke men bo mester un glas di juice di apelsina, bo mester di un nopal chikitu, un blachi tuna chikitu, bon labá, bon limpiá, kita tur su piña, kita e casca for di rond di dje. Bo mester di un pida sentebibu bon limpiá, bon labá, di sinku centimeter. Bo mester di un snechi di pineapple natural. Esaki si ta un bon pe tripa nan. Un, un, un slice di pineapple natural, no kumpra di bleki mes mes. Kumpra esun natural, esun fresku. Bo mester di un pida selder merikano chikitu, labá i desinfektá. Esei ta opshonal, si bo no tin, no ta nada. Anto algun blachinan di peterselie na smak. E peterselie ta pa smak. Ok, bo ta pone tur e ingredientenan aki. Anto awor si bo no mester, mester, mester di un extractor, un juicer. Bo por pone nan den blender. Bo ta blend tur esakinan na velocidad haltu durante mas o menos tres minuut. Anto bo ta bebe esakinan ayuna manera ku e ta. Bebe e cantidad of sea si ta abo ku bo kasá of abo ku bo yunan. Hasi e kantidat ku bosnan por bebe kab'é. Nada e kuenta i para. Bo ta pèrdè tur su nutrientonan. Esaki ta ekselente fuente di fibra, fiber, pa bo tripanan. Ok, na yuna. Ok, no lubidá esei. Esei tabata e tres jusnan bombástiko ku ta impreshonante pa bo papia di nan kòrda ora nan drenta den bo kurpa kiko nan ta bai hasi pa bo. Kimen bo mester share e video aki pa nos hendenan por haña e informashonnan balioso aki pa nan por praktiká nan. Steven, bo tin komentario? No, ei un mai un komentario positivo tambe di un persona, mi no sa e nòmber awor, mira e nòmber sali. Ok. Pero el a bisa ku ta bon pa nos pone riba screen e biaha aki, e reseta. Ah, ok. Anto e ta un bon punto paso el a, el a, el a pasa mi mente un tiki forbei, mi bisa Sí, mand'é pa mi. sí, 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 Eu sí, mand'é sí, pa sí. mi delantá, lo m'a bot'é nechi. Sí. Asina nan por haña e reseta sali bunita. Nan por saka un screenshot ku nan telefòn. Yes. Segun nan ta blender, nan ta wak ki sort, ah ok, Esaki. nechi. Mhm. Ah ok, un tiki kiko, anto yora segun nan ta blender, nan ta wak, kompará, bisa ok, nan ta komo dus. Sí, sigur, sigur. Mi Nos ta kere tene den na kuenta. next time. Bon Ora konseho. bo tin, sí, ora bo tin e reseta, bo ta bisa ok, tal reseta nos ta. Hinke bunita pa asina e sali e persona no bisa ta ki sorto su bisa atrobe sèldu silando brua ko. Si, no. Òf e tin ku rewind henter e video. E ta bisa no, so e resèpt ku ta traha loke e resèpt ta bon por esei el a skuch'é malu no. Si, bèrdat. Si, dus next time nos ta sòru pa esei. Danki tambe, mi no sa e nòmber presis pero. Si, danki pa e sugerensia, tur ta wèlkom. Si, danki pa e sugerensia, anto next time mi ta kere nos ta tene kuenta kuné pa e por ta mas mihó. I mientras tanto mi mira Sodis ku algu den su man. Ai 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 Steven, semper ora bo mira e ku e kome nan, bo ta kuminsá chifla. Si. Ai ai ai, shonan, wak e kolónan, wak e kolónan den nos salada di bèrdura. Wak bo empananan vegetariano. Steven, mi ke pa bo djis, bo sa, mi ta bai ku e napkin pa bo, mi ke pa bo dal un hap for di, un jap, for di un di e empanadanan aki, pa nos hendenan por, bo sa, djis wak bo. Sí. Kalke kos si bo ke e reseta di e empanada laga nos sa, bon? E, si e biaha ki si e ta sali riba pantaya. Si e biaha ki si e ta sali riba pantaya, ki dia, Steven? Hey, next time, no? Next time? Djaweps. Bon, djaweps ku Dios ke. Bo tin reseta, bo ta nami, nos ta hinke pa sali nechi ku su juice, ku su kon. Excelente. Su awa ta kore for dje. Masha bon mes. Anto de paso ta tin un hende ku a pidi juice pa baha di peso tambe, pero nos ta mira ku nos por logra hinkele den otro. Ok, Steven, mi ta bai kue e papel. Si. Pa bo haña pone, pa bo dal bo empanada, bo jap. Jap live online. Si, yes. Live live, asina ta. Oyente, televidente, nos suma riba Facebook. Awe aki nos ta dal e dushi. Eigen tin un, dos, tres, kuater. Aha, Sotis, Steven. nos tin. Ah, mi ta kere ta bay kaba prome ku. Ya, dus mi ta kere den un next round soy lo tin un trapa tur. No, pero e nos tin mas persona. mansa, nos tin mas mansa, nos tin mas relleno, nos tin un par mas. E kos ta dje dushi ku mi ta kere ku prome ke hende bin pa tum'é ya lo bai yòn. Come, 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 Laga Steven. nos dal, Laga laga nan nos wak bo dal dal e online. jab. Nos E dal jab di Steven. Ta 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 tam. E wak, Ok. e rumannan ta wak tur ei. Steven ta na kaminda. Ok, laga nos dal, bo tin ku esei bo servetjes. Si, kon por laga. Napkins. Ok, dushi asina, Steven, dale ja. Bire, laga nos wak e bire zijaanzicht, vooraanzicht. Ok, ok. Boven, awor ta bin. Mmm! Vamos. Bo sa kiko? E ta vegetariano. E tin preparashon di proteina vegetal den dje, anto e tin tougei den dje. Tremendo. Masha dushi mes. Eigenlijk Steven a dal un kabes, esaki ta su di dos rond ke ta bai. Si, mi sa mem, dje di yela ban sa. Asina. Anto naturalmente si bo ta lat pa bo kuminda di merdia, ta ta un kuminda ta, bo ta pone bo mitar tayo di e berdura aki ku bo empaná vegetariano, bo a kome bon. Asina Ta mes. bisa bo ku bo tin ku hasié tur dia. Pero ta un opcion riba un pura. E ta eating good food fast. No Ja. eating fast food. Pasobra fast food no ta bon, pero good food fast si ta bon. Dushi, Steven, eso! Asina mi ta gusta. Shona, nos tin cu bai. Ora yega, no, mihor nos laga e plato ya. Ora, segun nos ta cera, bo sa, nan ta keda mirele. Dushi, nan tabata un placer inmenso. Segun Steven ta come, nos ta. Despedí di bosnan, kòrda share, share, share e videonan aki, ta un kontribushon pa loke ta trata salud di nos pais. Anto kòrda planta, un dia nos lo papia di plantamentu tambe. Pasa un dushi dushi mèrdia, kòrda bai kumpra bo bomba, bai kumpra bo bomba na Bon Biní i Mangusá, buska bo pali bida yama nos na sinku, 22, nuebe unu, shete tres. Laga nos bisa bai bai. I te otro siman ku Dios su poder. Stephen, bo por papia? Un tiki so. Ok, yama na yo. Bye bye. Bye bye.